Etu khan tu Newland pra ase. Komor bikhai kene hilibo napara tu icha kene ase. Church te ek din ja tu 1000 de. Eneka buhi kene check kuri sabi. Kua tu sabi. Eneka ase. Treatment bi bishi kurise na? Tai loise hoile bi. Hoile bi painkiller khabo, painkiller time te kha time te bhal na. Painkiller bishi nakhabi, nahole kidney biya hoine phot paralyze hoi jai de. Check kuribi, icha aram hoise hoile aram hoise. Aru olop din bhari saman na uthabi. Tai khan jabole prarthana kuri dibo. Aru apni tu gola bikha tu? Nai, bhal pra check kuribi. Aram nai le, yate tu din bhor healing kuribo, sam 4 baji tak. Sorom na kuribi. Ase koile ase kobi, ekdom din bhor healing kuribo. Ghor te aha time te kote digdar ase? Tai tu komor bikha bhal hoise. Yate para bhal hoi jaise koile apni life ta bhal hoi jabo. Doctor logote jai kena dawai kha to ek hapta bhal hobo, next mahina to bimar hobo. Kintu yate para healing pai kena ja khan to sob life tak bhal hobo. Ketia moribo, etu din te moribo. Olop solop tu thakibo. Ekbar te tu pura khotom nahobo. Age ghor pra aha time kote bishi bikhai gola tu? Icha ase na nai? Ha? Nathaka hoise na? Praise the Lord. Kunba tu 10 jon pura gari bhorta ahile sob bhal hoi nai. Kunba tu 10 jon ahile bi sob bhal nohoi. Biswas opor te ase. Apni laga tu komor tu? Etia tu aram hoi jaise. Aram hoise. Age tu olop ase koa bi haraise. Haraise. Etia tu dabai thakile bi eku. Dabai le bi na bikhaise. Hoi. Aru apni laga tu? Moi bi bhal hoise. Tai he fresh bhal hoise tu. Tinjon pra bi. Ene uthaile bikhai. Hoi, moi tako thakibo napare. Oh. Etu tu na. Isor ke thanks dibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Alose. Alose. Tate sema khan fasting kora pra sema kotha khan bi buji ase jate olop solop. Hude to ki koi kane? Praise the Lord koi. Dawai bisi nakhabi de. Tai to hisabi dawai khai ase na? Antibiotic khai ase na? Antibiotic. Antibiotic khan, painkiller khan bisi nakhabi de. Pratna he kuribi. Man spiritual weak hole tu sabi, baba ke hodi, moi bi komor bikha tu hilibo napare. 3 days fasting kore jua kali khotom, komor bikha bi harai ase. Aru jua maina gola tera hoi ase eneka. 2 hapta tok sidha napare. Ami pratna bi etu healing room te bi ahibole ekdom naparibo nisna eneka hole bi ami pratna kura manu na, healing kura manu nathakile manu iman line line rukhi ase. Jabardast. Hole bi ami Isor atma pra, "Eh, apni fasting kuribi 3 days," koisile. 3 din fasting korom khotom hoa loge loge moi la gola bisi da hoi jaise. Eneka ase. Man Isor tu na atma phale aru takot hobo nimde aru kiba ekta tu na eneka hoi jai de. Moi nijor experience ase. Ami kiman gola de etu plaster logaise, bhal nohoi to. Maika borta plaster nise gola te lagai, lagai, lagai bhal nai. Ami fasting 3 days kora loge loge gola sidha hoi jaise. Eneka ase. Aru etu hapta komor bikha tu hilibo napare. Ami fasting 3 din kuri, ami tu icha tu experience hoise. Olop kiba bikhaise hole tu fasting kurile, olop atma phale na, bitri olop ekta stick down hoi ase jane to. Etu pra man mobile bikile, olop warning diye to battery low hole. Etu nisna man phot prayer center te jabo lage. Nei? Check kuribi, ki jaga te dikdar ase. Utu Zunheboto pra fasting kura khan bi icha to olop alag hoi ase, etu chokra bi na. Nahole age to ekla ekla bi kotha bishi kuri thake. Icha to improve pai ase. Na apo? Alag hoi ase aji to. Jabo paribo, sob asis pabi Notun Jiban channel sa khan. Amen. Praise the Lord.